Hea noor, vähem kui kahe kuu pärast toimub siin samas Eesti suurim noortekonverents ja siin sa tahad osaleda. Noortekonverentsi on korraldatud juba üle 10 aasta ja sel aastal kohtuvad lahedal koolipäeval 1300 noort üle terve Eesti. Seekord süveneme Eesti tipptegijate hämmastavatesse katsumustesse ja vaatame, milliseid sõikasid on nemad oma elu jooksul ette võtnud. Kes on need esinehed, kes on käinud sul otses mõttes läbi põrgu? Tule vaata meie kodulehelt ja kohtume 12. november noortekonverentsil Lahe koolipäeval.